Það sem í raun og veru galið að hafa ekki gert þetta nú þegar. Mm-hmm. Segðu okkur aðeins, hver hugmyndin ákvæmlega? Hvað áttu við með virkjum bessastæði? Sko, virkjum bessastæði það að embætti Forseti Íslands og Forseti Íslands mm-hmm. gerist fánaberi friðar heiminn. Og það byggir á því að Ísland hefur aldrei rekið eigin hernað. Ísland á sér mjög einstakasögu umburðalindi sem gerist árið 1000 á Þingvöllum. Þegar að Þorgeir ljósvetningagóði, eins og talaður skrýðundan feldinum með tillögu til að leysa deilunum trúmál. Og þessi hugmynd til dæmis, við viljum útfæra hana í Miðausturlöndum í Jerúsalem. Við viljum búa til það sem heitir Alþingi Jerúsalem. Og þar myndi sess að það myndi svona þing að hætti alþingi hins forna. Það viljum við gera niður í Jerúsalem. Í Jerúsalem ertu með öll þessi þjóðabrot í rauninni og trúmálin. Og þarna gæti risi svona þing sem yrði friðarþing. Það sem að fólk úr öllum byggðum á þessu svæði kæmi saman til að ráðu sínum málum og leita lausna til friðar. Uh-huh. Og þetta sess að en að forseti Íslands gerist boðberinn á þessu því að sko það ekki nóg að mætanir á austurvöll og mótmæla til dæmis ég vil leiða saman sess að allar friðarhreyfingar heims atvinnulífið og stjórnmálin saman í samhent átak uh-huh. til að koma með lausnir og ég var að segja sko að það sem galið hafi ekki gert þetta nú þegar ég þori nánast að fullir það ef að ég hefði verið kjörinn 2016 sem forseti hefði haft tíman frá 2016 til að vinna í þessu það hefði verið að afstýra styrjöldinu í Júkraní sko en í staðin fyrir að tala fyrir friði frá Íslandi þá höfum við talað fyrir hernaði við höfum borgað fyrir flugvélar undir vopnaflutninga til Júkraní sem bara eins og olí á eldin mm-hmm. og það hef ekki komið eitt orð til friðar við lokum sendiráði Íslendinga í Moskvu mm-hmm. í staðan fyrir haldaði opni sem bóðilegð okkur er gefið svolítið skökkmynd af þessu af vestanum fjölmjölum þeir horfa á þetta mál svolítið eins og það hafi byrjað bara í februar 2022 já, en það á sér nefnilega miklu lengri aðdranda mm. og ofsóknir gegn rússneskmælandi fólki voru svo miklar þarna í austur hér að Amnesty International og Human Rights Watch skrifuðu forseta Júkraníu bréf og báðanum að láta af þessum ofsóknum mm. Hvernig myndirðu koma þessa stað? Já, sko forseti Íslands er eins og embætti í dag í svolítið tilvista kreppu það í raunverulega hefur verið reikið með valdalítið embætti það svona meira upp á punt og þetta að kosta þjóðina einhverja 400 miljónir á ári svona 2 miljardar á kjörtímabili mm-hmm. og ekkert að gefa mikið tilbaka en það sem að Forseti Íslands hefur að hann hefur aðganga fólki allstaðar í stjórnmálunum það náttúrulega það fyrsta sem að ég myndi vilja gera ef að ég væri í kjörin forseti það að reyna á samstöðu með kjörinni ríkisstjórn það að koma með í þetta mál mm-hmm. að breyta hlutverki Íslands og því að vera sko stuðningsaðali hernaðar eins og við stuttum árásin á Írak á sínum tíma mm-hmm. Sem ég var nú fangelsaði fyrir að mótmæla og sem reyndi samt ólöglegt stríð og styðja þessa þennan Júkraníu hernað að við frekar notum okkar rödd og eins og í NATO að við borði á NATO þá erum við með þessum aðlum að reyna að koma með annan vinkil inn í þetta en og þetta geti Forseti Íslands beitt sér fyrir með sínu áhrifavaldi hann getur líka náð til friðarhreyfinga hann getur farið á stóra friðarástefnur haldið þar tölur fengið fólk til þess að koma utan þennan málstað sama með viðskipta rástefnur sama hætti og það væri til dæmis það að byrja að mynda samstöðu með fyrirtækjum í landinu í ferðatjónustu það að þrýsta á þetta mm-hmm. þannig myndi ég reyna að skapa þrýstihópa friðsamlega þrýstihópa sem myndu sannfæra stjórnvöld að láta af þessu hátterni að ef ég get kallað það mm-hmm. að vera að styðja við þessa styrjöld sjáum bara hvað þetta er búið að gera fyrir okkur þetta er ekki búið að gera neitt nema neikvætt fyrir okkur þetta er búið að kosta fullt af peningum mm-hmm.
og þúsundir flóttamanna streyma hinga inn. Það hefur að uppræta fólk frá heimilisinn í staðin fyrir að reyna að leysa úr þessu. Það er búið að rústa stórun hlut af heimilum í Úkraníu. Ég held að sé eitt þriðji eða eitthvað af þjóðinu á flóta. Þú veist, þetta er náttúrulega bara gjössanlega galið. Vorum að tala það, ég er búin að vera í þessu starfi núna raunlega í 30 ár. Og en þegar við munum horfa að þú hittir einhvern mann í framtíðinni, kannski tekstur að lifa lengi með einhverjum tekni, ég veit ekki. og hérna þá munum við horfa tilbaka til þessar aldar og þá er þetta bara augnablik. Og það er náttúrulega alveg sama með þetta sem þarf að gera svona, þetta mun náttúrulega taka einhver tíma. Og það sem að ég vil gera, ég hef náttúrulega sko óbílandi trú á þessu og ég hef sko, ég hef þraut séuna til að gera þetta, ég gefst ekki upp, ég geng aldrei frá hálfkláruðu verki. Þannig að það sem ég vil gera er að íta þessum bát úr vör og vonandi bara að vera eitt kjörtímabil til þess að íta þessu vör og leggja svona línutnar og svo kæmu aðrir og eftir og myndu halda þessu starfi áfram. Fólkur sem þú tala það forseti frá lítilli þjóð geti haft lítil, hafi bara lítil áhrif en já. Þetta er ekki rétt og það er til dæmis sérna fyrir forseti Kosta Ríka sem er Nóbelsverðlun hafi fyrir hafa stilti friðar í heldur að vera í Nicaragua og sem að lagði niður hernað Kosta Ríka sem frækt er hann skrifaði grein við eitt framboð mitt í Morgunblaði til stuðnings minni hugmyndafræði og minni mínu framboði Það er mjög mikil undiralda hjá þjóðum heims það að færa saminu þjóðuna frá Bandaríkjum. Rússar er náttúrulega mjög óhressi við að þurfa að sækja vegabrísáreitinu til Bandaríkjana til að sækja fundi hjá saminu þjóðunum. Og það hafa komið upp tilfelli þar sem að þeim hefur einstakur þingmönnum þar hefur verið neitað vegabrísáreitinu. Þannig að menn hafa verið að tala að flytja þetta. Sviss hefur verið neitthvað nefnt En það allstað það sem ég hef talað í gegnum árin Ísland, þá hafa menn verið mjög hrifnir þeirri hugmynd. Sem svona hlutlust svæði sem vettang saminuð þjóðum. Já, og það var nú einmitt sko, þegar ég var nýbúin að stopna frið 2000, 25 og hérna, einna með stopnendunum var Steingrímur Hermannsson forsætisráðara, hann var þá seðlabankastjóri, hann og konan hans mætti á stoppfundin og hann hjálpaði mér dálítið mikið upphafi í sambönd svona eins út í Bandaríkjunum og ég var alltaf í Bandaríkjunum þá einu sinni í mánuði á svona hjá svona nefnd sem hét Communications Committee for the United Nations eða samskipta nefnd fyrir saminu þjóðunar og þar var ég alltaf að tala fyrir þessari hugmynd að framtíða staður sem sagt saminuð þjóðan ætti að vera Ísland sem þessu svo að þetta einhvern veginn fengist í gegna saminuð þjóðunar væri með höfustöðar hér á Íslandi þá eru að tala það eru að reisa miklar byggingar og höfustöðar þing saminuð þjóðana og allar þessar skrifstofur og þetta er þið bara heilt efnahagskerfi í hringum þetta algjörlega, ég tel að þetta er þið 600 miljardar í þjóðartekjum ári Þetta eru 26.000 störf sem þetta fylgja þessu. Get alveg ímynda mér það að það geti, sko, málin geti þróast mjög hratt á ógæfu hliðina núna á næstunni og það er náttúrulega mjög mikil hættanir í miðausturlöndum að það geti þróast út í miklu breiðari átök þar. Og ef að við erum komin í, sko, meiri átök svona, þá, og svo þetta er annars sem geti gerst, sko, ég held til dæmis að fólk hefur nú talað að Pútin sé mjög fólk hefur jafnir talað hann sem brjálaðan og allavegna og þetta er ekki rétt að mínum mati hann hefur verið frekar yfirvegaður og við erum undir þessum áhrifum þessum áróðri sko en það getur margt gerst á einu ári sko, ef Pútin fjallir frá við veitum ekki hvað kemur tilbaka svo er annars sem getur gerst að það er ekki endilega líklegt að bætin vinni forstakostningarnar og það er alveg jafn líklegt að annar maður sem við konnumst við vinni þær og sem að hefur líst í yfir að hann vilji bara draga sig út úr NATO og hvað stöndum við þá? Með þessa sko hernaðastefnu og yfirlýsingar það að rússa sig að fara að ráðast á okkur og allt þetta þá tel ég bara við sem að búa þann veruleika til bara hinnlega verum að framleiða stríð
það er, ég kem til dyrann eins og ég klættur, ég er með mína hugmyndafræði vel ígrunda, búin að vera í vinsli 30 ár og fólk getur kynnt sér svo forsetakostninga.is, öll mín stefnumál og vídeo og þessa bók og ég er þess fullvis að fólk kynni sér þetta, þá opnast augu þeirra en hérna þetta er spurningu það hvað mér tekst vel til þess að fá fólk til þess að staldra eins við og hugsa eins málið höfum við efni á einhverju svona skraut hatt eða hvað ég að kalla það, einhverju skraut fjöður á Bessastöðin sem er bara svona huggulegt að hitta í kaffibóðum og svona, er það nóg fyrir 2 milljarða á næsta kjördímabili að fá það í staðinn